ойбе, мен қайда мене, қарғыс атсын. Мынау не пілі, мен тағышып күттім мене, базар жоғы. Өткенде Аликпен 1 миллионды жуам деп, басым сыңып кетіпті. Тревор, өтірік айтпашышы, ё-майо, мен сенімен ішкен жоқпын ғо, не өтірік айтып атсың фанаттарға, мен ішпеймін еще. Ұмытып кетіппін ғой, кешір, кешір, Алиге, қайдан келіп қалдың, айтпақшы, 1 миллион құтты болсын, Алиге, мынандай күйімді көргеніңе, енді ренжіме, енді мен енді жөнделем, Алиге, жөнделем. Тревор, рахмет. Бірақ сен ішіп алғаның енді чөті ренжітіп тұр. Ассалаумағалейкім достар, сіздермен бірге Алик кейзет. Достар, біздер 1 миллион деген үлкен санға жеттік достар. Рахмет, Аллаға шүкір. Барлықтарыңыз осыған ат салыстыңдар. Давайте достар, осы видеоға 50 мың немесе 100 мың лайк жинап тұсайық достар. Жине аламыз ба? Смело лайктарыңыз басыңыздар. Ойбай, шошып кеттім ғой. Тіп-тіке, давай достар, смело лайктарыңды басыңдар. Және де каналға тіркеліңіздер. Меде подписаться қызыл кнопка бар. Достар, сендер менен бұндай видео күтпендер. Жақын арада мен жақсы видео шығаратын болам. Сондықтан әзірше Тревор-ды қарсы алыңдар, достар. Алиге, келік қайда е? Қандай келеге? Жынды екенсің ғой, майо. Сен деген келек алам деп айттың ғой өткенде кітабесте. Тревор, саған келікті қазірақ алып берем ғой. Алиге, кітабесте емессе, шынай өмірде сен гелик алам дедің ғой 1 миллионға жеткенде. Гелик па? Тревор, саған және де достарға түсіндірейін. Мен гелик алам деп ақша жинадым. Ақшамды алдым да, үйімді полный ремонттап тастадым. Содан кейін, Тревор, мен ең главный өзімнің өмірімде, Тревор, главный сыйлықты жасадым ғой, прикинь. Ол қандай сыйлығы, өз өміріңе сыйлық жасап жүрсің бе? Әрине, өзімнің өміріме сыйлық жасап жүрмін. Мен үйлендім ғой, Тревор. Алиге басты кетірме. Үйлендің бе не? Мен шақырмадың ба? Ол енді карантин болғасын, көп адамдарды шақырмадым, Тревор. Карантинді пайдаланды, үйлен олғансың ғой. Йо-майо, Алик Мадисе, басың жасайды. Красавчиксің ғой. Енді жеңгемізді қашан көреміз? Жеңгеңізді бұйырса 1-2 миллионда көретін шығарсыңдар. Сондықтан мен қазір 1 миллионда гелик емес, келейін алдым достар, келейін. Егер де тағы да гелик алыс десеңіздер, онда осы видеоға 100 мың лайк жинасаңдар, мен сендерге геликті де көрсетем достар, геликті де алам. Сондықтан давайте каналға тіркеліңдер и смело лайктарыңды басыңдар. Тревор, бүгін не істейміз? Алиге гелик алан, маған да гелик ап бершіше. Сенде гелик айдағың келе ма? Онда мен саған қазір гелик алып берем, бірақ біз ақшаны табу керек. Ақшаны қайдан табамыз? Алиге, OneHub беттен табамыз. Ол жерде смело сенің промокодыңмен кірсе, ақша береді екен. Сол ақшаға давайте гелик сатып алмаймыз ба? Табылған ақыл достар, сілтемесі төменде болады. Кіріңіздер, ұтыңыздар, ойнаңыздар достар. Кеттік, олай болса біз гелик салонға барамыз. Алиге, осы жерде ма? Әрине, осы жерде, міне, ішінде машиналар тұр ғой. Міне, Тревор, енді, мынау Range Rover ма, сондай бірдеңе ғой. Тревор, жүр, ішіне кірейік, көрейік, гелигіңді дайындап қойған шығар сенің. Онлайн ғой, қазір білесің ба, Тревор, адамдарға көп жақындауға болмайды. Білем ғой, онлайн заказ беріп қойдым ғой гелигті. Қанша миллионға бердің? 82 миллионға. Тревор, сондай ақша көтеріп алғансың ба не? Әрине, OneHub-ет аман болсын. Базар жоқ қой. Енді қайда, Тревор, давай тездетейік, машинаң қайда. Май гад, достар, қараңдар Тревордың жаңа гелигі. Тревор, ламбон қайда? Ламбон үйде, мен таксимен келген болатынмын, ана кафеге. Сосын ішіп, сол түні мен құқ кеттім ғой, 1 миллионды жуан деп. Алқаш екенсің ғой. Вау, не деген керемет, мынау новый гелик қой, Тревор, 2019 жылғы шыққан гелик мынау, прикинь. Алиге, давай енді мынау менікі ма? Енді сен қоқ әне, қараңдар, камерамен көрсетіп абайла, мына жерде бақылау деп тұр, әне көрдің бе, камера бақылап тұр екен. Еще сені мына гараждан шығарған машинаңды. Базар жоқ, енді давай ішіне отыр. Тревор, май ішін көрейік та, бәрі фанаттар көргісі келіп тұрған шығар. Іші аппақ екен. Базар жоқ, газ басшы.
атып тұр ғой шо, беске барғанда базар жоқ, драйвер жүр кеттік, енді бұл көлігінде тюнинг жасайық достар, сосын сен ламборгинингінің қасына қосып қоямыз, йо, 570-тігінде болғанда, әне, анандай ол әдемі болып тұратын еді, өзің ғой. Йо, әлеге, өйтіп айтырмыш, йо, әлеге ана келіпті қарай. Ей, ол ескі келік қой, сенікі ноби келік бірекен. Ал, Тревор, осы жерден тюнинг жасаймыз. Ей, осы келікті саған менің 1 миллион болғаныма құрметіме саған сыйлап жатырым, достар. Және де өзіме де сыйлау мүмкін жақын арада. Сондықтан, достар, менің инстаграмыма тіркеліңіздер. Инстаграм сілтемесі төменде, Али немесе Али төменгі сызықша ВТК деп іздесеңдер шығады, достар. Тіркеліңіздер, стористерді қарап жүріңіздер. Мен сол жерден, короче, стористер салам не істейін деп атқанды, YouTube-тан бірінші сол жерден көре аласыңдар мені, достар. Сондықтан сол инстаға тіркеліңіздер, максималды түрде тіркеліңіздер, достар. Так, мына жерге қара номер, еще 0 деген номер ғой, брекен. Так, короче, түсіне келген кезде біз черный металлик қыламыз ба, или матовый черный қыламыз ба, достар. Қараңдаршы, матовый маған ұнап тұрған сияқты, что-то геликке жарасады. И подвеска кішкене средний қылып қояйық, трансмиссиясында көбейтек, турбосында қосайық, достар. Титанксын мен дым істегім келіп тұрған жоқ, тек просто оқ өтпейтіндей қыламыз. И потом черный дым шықсын артынан, и терезесін қараңғылаймыз. Йо-майо, осы тонировканың қазақшасын жазып кетіңіздер, достар, комментарияға қандай екен. Тонировка сызықша қойын, қазақшасын жазыңыздар. Мен білем, сендер білесіңдер ма, соны давайте тез-тез жазыңдар. Йо-майо, мұны бандитске келіп болды ғой. Базар жоқ, Тревор, барсың ба өзің ішінде? Йо, жоғы, мен артында жатыр, Малик, автопилот қой, автопилот. Йо, өтін айтпаш, Тревор. Йо, Алик, мұнау деген звер ғой, геликті сыйла дегендер, достар, лайктарыңды басыңдар. Йо, мен смело бастым онда. Өзіме гелик ұнайды, достар, гелик деген мықты ғой. Йо, Тревор, мынау ескі гелик екен ғой. Бәсе, сенікінде гелик шығып кетті ма деп жүрмін ғой. Йо, майо, Алиге, мынау мен қалада шулатасың ғой, Алиге. Базар жоқ, енді мені де үйлендіріп жіберші, ей, Алиге. Енді сен үйленіпсің ғой, енді мені де бір үйлендіріп жіберші. Е, сен үйленгенде өткенде қызың мен өзің не тоқып қалдың ба? Білмеймін, бірдеңе қылып жүрсің ғой, өзің жоғалып кете бересің қайта-қайта. Е, Алиге, жоғалғанда мен жоғалмаймын, короче. Өзім тормызмын ба сонда? Айттым ғой, сен тормызсың деп. Бәсе, сен тормыз болмасаң менен бұрын үйленіп алатын едің ғой сен. Солай ма, Алиге? Е, достар, және де енді жақында мен деген мықты видеолар түсіретін боламын, достар. Күтіңіздер скоро, достар, тек мынау уақытша видеолар. Күтіңіздер, аз ғана қалды, тіркеле беріңіздер. Менің екінші каналыма да тіркеліңіздер. Сол жақта да мықты-мықты контенттер болады, достар. Сондықтан давайте осымен біздің видеомыз аяқталды. Қысқадан нұсқа, достар. Келесі бөлімдерде кездескенше, достар, тағы да 1 миллионмен құттықтап жатқандарыңызға өте-өте ризамын, достар. Давайте лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер, достар. Ұмытып кетпеңіздер, смело ғой, так деген, достар, давайте 2 миллионға жеткізейік. Смело, достар, және де гелікті шынайы өмірде күтетіндер болса, обзор күтетін болса, онда давайте осы видеоға максималды түрде лайк, және де подписка, достар, төменде подписаться деген қызыл кнопканы басыңыздар. И мына жерде шыққан видеоларды міндетті түрде көріп кетіңіздер, достар. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Келесі кездескенше, достар, сау болыңыздар. Қоштаспаймыз, достар, мықты контенттер енді алда, достар. Сондықтан инстаға бәріне тіркеліңіздер. Давайте, гудбай.